Aku tahu kita pernah punya masalah. Dan aku kan sudah minta maaf sama kamu. Tapi ini tapi udah 3 hari ini nggak tahu mana. Ibu, aku ni putra kamu juga anak aku. Kami selalu jadi untuk kamu. Jadi beda panas. Bahkan lebih penting dari perasaan. Sakit putra. Oh, di situ kalau sakit di antara pinggang ini, Nay. Kalau ngenceng dewek ni. Kalau makan lu, lu. Ibu aku ni kecil rumah mamaku. Nah, sini, sini. Ambil uang sini. Ketarik kajang titip itu nah. Iya. Allah. Tidak, tapi apa-apa kejit. Aduh, ya Allah, astagfirullahaladzim. Kejit ke dewek, ya Allah. Arbari, arbari u. Arbari u, arbari u. Itu angin terus. Aku akan tetap ketemu Miss Novi di Vias TV besok. Nangis, nangislah. Gue yang pekerjakan Novi di Vias TV. Sehingga membuat Novi makin dekat di sisi gue. Allah, oh iya, sakit, sakit. Pas. Allah. Galak sesak dewek napas kalau sudah lagi kejetit ni. Sesak napas dibuatnyo. Sesak napas, dado sakit. Laki. Bisa. Oke, baik, Pak. Segera saya akan cari tahu. Oke, Pak. Kalau cuma pendek. Napas, napas, napas. Napas lagi, napas lagi. Aku lagi cari tahu tentang istrinya Jamal. Ya, kamu nggak perlu tahu. Tidak ada di semua mana-mana. Allahu Akbar.